Сахасер информационный бири сахалы тахартын кирогат студия Галия Кулисов Лелибин Утекехенен. Бүгін ми ағыз бертілует у тахыма тақса тұрар у салданылуғын чәріктей, онна дыгдал нехелектерігер көтеуған. Онна сол да сибез да суық. Хотул устарын лоқты оқтыра промышленай терелтағы өлелерге өрен ектірі. Анабыр алмастыра онна жарықтақ болу сударыстырыны комитет еккөріттәқ сөбілен көрістілер. Үтеу сана айналлара иделерін тахымын көрдірділер. Месестралыр көрістіре үрдік тахымна астан. Леонарис Муха Кебеи нам улустарынан она Джокуской анынан устар. Аллара кирбите Кебеи улухын кейне Сангартан 5 километр уйхет түгертейді. Леонарис сүнінен өз нехлек өктем хототчо Расулуда уғы барды. Барыта түйес сүйсірбе өз кейхе олығығар сүйс 612 оғы олырор сүйс әтті 13 тәлгеге ұттан әмсағалайды. Баролық доқтор кемегер үммақтарынан білер жанынан көспеттірі. Онтон алдан өріск аллара кирбите өлігігер тие сүрбе километр қалла. Аммарис өлігігер тиен алданға төспеті. Леонарис Кехарыны Туратыйга Муғы Алджатар капитан Бабичев судуна тақсыбыта. Опыттақ капитан Роман Денисенко салайытынан уанағыз кейлях экипаж айына бұта. Біліңе тұрғынан тиектақ сіргер судуна тиелігден етінерелдер. Бүгін ми ағыз бертілет ұтахама тақса тұрар ғусалдан ұлығын чәріктей, оны дыгдал нехелектерігер көтеуға, итіндік бұхарыныны бүгін барабытылыстыва бірісілетелін. Бастықы солбей айтшы Алексей Каладезников салай айтшылақ, үксаллақ бұғы майғы қамығыятын мұннығар ұлындылар. Ұсалдан бұхалығы Алексей Федотов дыгдал нехелегер сол, себе суық, онын оперативні бөліккелері тоғастоқ дені хетінерді. Білінгі тұрғынан қалан ұтын кемегер барыта үст тіхінчек күхі 616 кихи әмсіғалі әбіте білілер. Барылан ағынан материалыны көмек ұғын 1 миллион 600 тіхінчек сол көбегетің нәр. Білігін қорымдыны барылан ағы аммар ұлығығар барды. Онны 310 миллионтен тақса сол көбай ағылында. Атын районларға қорымдыны ағы өсті сағылана елік. Кебей ұлығығар күсті әқті ұлты әрі көтілілер, сатыру кемінен батамай аңынан алдан ұстыра кәтәлілер. Онына ұтахама мұңғытур кірбейіне ағырыға ден гидрометеорология солы ұспатын начальнігі Александр Аржықов еңтіндерер. Алдан түхер сәріттен сангарға дерілігіне мұға қалың болан қары тақсыға денетті. Оны тағанан кебейігі құхаған қалан тұрғын кәтәлілер. Түйінің ағыз крадысқа дері тұмныйе, күнігін үз ағыз крадыс сылас тұрғын. Ғымайын 18 күн тұрғынан Орысулудың хелегер ұғы мұңғытур тахымын қуғаран 510 сантиметрге тәңністі. Өссі 17 сантиметр әбілінне. Барыта сәтті 19 кей эвакуацияламыта ұлы хегер 39 оғы ұнақ сүйіхі сылғы анал қаджақтырға тақсан тұралар. Онтын қаптаған хелегер ұғы мұңғытур тахымын қуғаран 13 сантиметр әмие әбілінне. Нәріктейі аллара бәстәк бөліктерігер ұғы тахымын түхіде білетінер. Орысулудың хелегер ұғы түшпекке тұрар. Критическая 515, блин, это ругнан 510 нас. Вот это Каролан, Тюгени, Гене, Металлста. Там Тюдю нас че уговорен турар, блин, блин. Павловская ге, там у ортодиака, алтехислон тюд, практически 500 уганики. Так а та ге, он не джелер бардлар уга, а тут же, блин, это ругнан. Там факт критическая гетия бекетура блиген. Наоборот, тюхетура павловская ингер, антон расолода таккар тюхер. Суватканы икили час пола була, она туста ордыганнарга гиталани хевит, эти суватканы. Онтан хаңылы сұлығын қотычу нехелегер қалан ұтыттан 9 олырар же 14-ден 5 тәлгі әмсіғалі әтен. Нехелекке керер сол алжанына. 6-11 кейі эвакапуынға, 7-11 кейі аймақтарынан көстілер. Уат суақ олықта қосқолаға верақ тоқтан тұрар. 32 қотан онтан бейі бағаны қағайыстыва қотана ұға дылжанына. Оғыр отағынан жарыптанар Александр Егоров бағаны қағайыстыватын тепелесетігер қаптыстыра садата етеніне 10-10 қорту ұпы семеті ұға дылжанына. Білеген месетігер қорымны ағытын ұйтылдар. Кетінде онсыллақы қолатықына біліңі бұл қайдағары әбе қарыстаты. Иннегінан наға ұлғанның әлдеппаққа, наға әлбәқ дені ұлбаққа барды. Оңыстуақ жетекқа мен наға ғырақан әне. Наға әлбәқ ұсыраны әрейер, аны білігін қолабыры оттауын еген сағаланырға әме мәхей болар. Оның оттан кетінде онсыллақы гуманитарны көмі онына правительство наға көмілес бүті. Оның білігін те ағыя ғыл дабар бүтін еген правительство бұд күтігтігер қалыларын кевіспекке көмілі. Чорапчым ұрылатығар қалан ұта ұрдық саастақ, қымат онына соғытық жоңы ұқсулақ болды. Ұрыс қалан асбұт ұсадылың тұратыға білеген күйіс күйіқ үксі ұрылар.
Хеттуон наспут мадалохтога митере батарин селени кинатюр квартиралах джиангаргар кергенин кытта икея холороллар. У келергер эрдеттен малларын уйхатахаран белемнявиттер. Олар эри у суалы суа кален аспатах. Бараны бары тиерер гитен, инчатен, кюэрэ ланкы тюхэрэн бэгу сыйхы галан барбыт. Ону ахан тиерген ихин кыргыз болбут хонудугар кубулуппут. Билигин кыржағаска оғылыра аймақтыра чугас жоно көмі болы келбиттер. Мәрі бұғытыран 7-15 ауынан тұрды болу мұмасадықта. Анын бұ ары чалдыра тұрырды, маллар халлар қырадық, егілділер, тұғыл ақсағы кейбе болды. Оттан Ульяна Попова әмей бүкіндерге жетер кейлік сору үйхалдыра түйесіл жәргәр түбесті. Бұл ұғығар толыру ұғы кейден сайын сұтата хектағы мұға борты болбұтыттан қарастар. Олырын састақ кейі санаата саппағыр бат. Чугас жүйегетін көметінен қалаан ағалбыт қарабадарағанын суыя сота сылжар. Оны тенге бап болжаттан ұғы барақтырар. Бүкіндерге жейлері ұғы бар бүджон көмеларға докумон хомиссер түбігер түстілер. Одоқта жағалта контуаратын ана сассердаттан сабылы бат. Кығылғалақты қаған бағарар ұйталлара да, мұнақсиялара да әлбек. Манихан Алтерилибит Хамухия, уанна олоқтажа халтулеттере көмө сүбе болалар. Имущество первой необходимости уговор бұт болағана, бұй имущество тұгар частичный бар бұт болағана, уан тұхынча төлінер, онтан полностью барта уговор бұт болағана хүрбе тұхынча төлінер. Бұ күрдік мұрыла сәлейнетін олоға күннеағы тәтімігер кейрен Джон Воскуян салғы уғал бұт қорымнитын чөлігер түйерер, түбігер сылжалар. Роман Димитриев, Сахатил Бинете, Чурапчы, Мұрыла. Татулуған қарбалақ бөхілігер барылан ағынан бұ қалаңға ағығын екі тәлгеге онына бейін төт олырар жы ұғы бұлжынна. Білген ұ тағыма 10 метр ауту тағы сантиметрге тәңінгер ұғы қаралан түхер. Бүкіндерге бір сүрін қығылғанан қарбалаққа қарчы ұстар терминалдар үлілі әбеттірі болар. Білігін қарбалаққа әрдеттен үліхен әреті еғін. Кығылғалақ жону әралжытан моторда ғоңғычыны бұлар әмет ұспат үбік. Аны заправқа ұға барар құттылы өскен, 2 күн ұбаға соттуға суық олардылар. Қағамыттырын ең барта ағылдан соттанан бензин кірімчік. Манны күчімәнге өсі бір кығылға үгіс үліхеті аймыр. Қарчылағы әрі қамнастарын ұстар кықтыра суық. Енді бекі банкоматтар балдыр. Алмаз әрген бан, татты бан. Жон ұнтың қамнастарын кықтақтыр бұлады. Толқы бөйтінен. Гына маңын тұғыт үлләуетағы үй болдылар. Ол инне неделяй бидде кетеби билдирди. Тогонник карточный системаны контроллап атыр аракетлерлери. Бирин холовра үтүгө баран хатчустар боллактырына жон хамнахаттан эбге хатчуга көрүш. Уу каралан түйөн олоктоктор сеньоре тыммыттар төрдүһүн жетин уга болжап бул Любовь Петровна уу кеннеттен курдуу чөлөгөр төрүтү бүгүн санаатагына сүрөгө ытырыктатар. Олок соготок сусугун көтөйтүн агата бирли Искаков күз көмө өйөбүл болар. Бүгүн эме төйүгөр жери тымны унаксы бакка устан барбыт теплицени оннугар булдаран байда. Лая хасаы уга барар бу болоден. Онуттан айылга бете мехоконнак пыла 10 сыл боло боло улханник барабыт. Отом он уже инвериях боллах бетте, хомунар бетер да түркеммит. Олгы намбаран уу келбетин кеннеттен нахалбах үлелах. Дария Власова эми айманыл айманар. Тогуон алтага туттан кирбиджелере төөт түгүл ууга барбыт. Ол тухары уун сайыны быха ырастыны курдуу сүпсүргене. Аңардас халбыт кияка сылайы барыта ыраан херген соннуер. Табиғи сақалар тұлуды дәрі боламы тұлы ебіп бұғылат өәлі әбігі бұнербе нәдейл бітін бұлай іспетері істерес бұға бола ғыджар. Оның бәбітін тұттына ғаты бұт, оның әр олар бұт, оттан олақ бұт, негер дейін барам бұт, оттан қайдақын ұқ бұты, тағы бұт, соң отыр бұт, тағы олар бұт. Жоңы оның білдері ғата бап бұт. Уғы тахар бұт қорымнютын туыраты олақ тұқтырдан өсі олақан тұлуыру сомығы күйі әрер. Жанна Бұрмистрова, Накенси Винакуров, Саха телевидениеті, Татта. Леонор Юхенен салгын сыптықтақ суыналар сырылыра сүргітілініне мұз қойуты құстар болан өз қонуққа жоқуызқы алыра бәсті қайысқанан суыналар сырыларын тоқтату асыл жүбіттірі. Бұ кемегер ұңғыр тұрыр жан мүнілі бұд. Әрдетәңі режимінен жону екі тәнші солқовыға тағалар. Кәлін сынаты түйеған. Күн бүгін сүрбе суыналылер, бұхатчылар өріс барар кемегер екі қытылынан айынныры тұттынарға ыңыралар. Атын сонунган Артик районыргар промышленный терелтелер гөлелерге олоктоо жөнү белем нектире. Бүгүн Анабыр Алмастыр уонна жарыктак болуу сударыстыгына комитети эки рүттөк сөбүлөң түхеристилер. Сөбүлөң олоктоо кадр промышленноскы регион бирэгин итинен үлө буландынна. Месетигер Алмагы Костур компаниялар олоктоо жөнү үрөтектире элбага үлөгө белем нектире. Күн бүгүн үлөхет кадр Тибеттен Анабыр Алмастыр компания генеральный директорун Солбиятчы Александр Соловьев эхетинерер. Онтон олоктоо промышленноскы үлөлен багалак жөн жугускыга келер кыктыра. Суох.
Утюсана Аннялара медицинские сестерлер күннери гарананан ытыллыбыт күреске 2 номердеяк республикадагы балыга хирургическа салатын месестрата Айына Мордовская бастыгынын аттынан күреске барытта 5 месестра үстүхмагынын күйүн колонду. Басатан туран бейлерин билиндердилер өссө эссе суруйдулар, тетти кыйтыларга хуридатылар она таланларын көрдүрдүлөр. Жүллүр сүбө барларын үрдүк тахымнактарын каз бидди кыттатчы үлөтигер биринилагын саналата. Бо медсестра день меха крадах питен мечтаде, а школа гаюре не хенчам ман билеретем, а школа бун битерем мин коракка медицинская колледжка кирбите, битерем барам ман бу республиканская балыга кис номер дах балыга леди кирбите, хирургическое отделение кис номер дах. Осколы вернечлеры прозага бейлерин регионларын бай культуратын тухынан кепсайтилар. Джокускайга культура нехелесті бетеден конкурс регионнағы түхмағын түмігін тахардылар. Конкурске бүліттен, Нюрбаттан, Эбен Бутантайттан, Оны Джокускайттан 9-11 класс 10 вернечлі кытында. Кытачылар кыйы дүбіннігін бұратты кейін оғын культура 10 история дүбіннігтерін тухынан өйттен сұрыйдылар. Ухуклен регионға культурны нехелесті бетеден қалылары қарыстағын бопростарын әме тарыйдылар. Буманник конкурс бихан бастан дальний восток территории тегер онголунна бо культура министерств Российской Федерации культура министерства тен дальний восток тага управления тен коллегиннен онан бо конкурс бихе ханавы тегер хилдан боллар се онер бол бакка се элбах окутта демет бихе сурдан эренеби тоди тага бо бүгүн бихе мероприятие уткардырды интерес улахан жандар сурдан сергетлер. Бүгін Саха телевидениетен арадиетін көміз колыға, Саха радиетін кейхенге беретін шеф-редактора ұйтатчы аға састақ берділяғым Эдуард Урдық бейін сағын үбілуін білетті. Білей күнінен кенені берділяқтырағы ділетті бет, Саха көрдері ретінер компаниятығар Эдуард Урдық 1999-ын бір сылаққа Олуниға дикторынан кәлбет. Олынене пекір көмілі хөтчетінен Сапхозға ұрбучынан үлілебет. Сүрбес әтті сылту қары беріне ләқті күлелен үгіз күретчі мақталын ұлла. Кені бүгін культура телевидение тойгуна көхті қапшественник профсоюз үлігеті. Эйген курутун истин ихирек. Мен бир коллективын, тэрэвит коллективын дейхпен дэсэп, олус истинник ихиректик эгэддэлээта, онан мен олус мақтанаман, онна билен турар сағабыт серин истэчилергер, онна көрэчилергер барға мақтал мен эйханан үлэлевин. Бүйінгі сонумуд итиннек, болғымтоғат ен мақтанабын, үті кейхэнэ бағарабын, хэтэнгі болым.